Lo 26 de junh de 2013, l'associacion di vacas cocardièras fasiá d'aculhença a la segonda finala de corsa de liga di vacas cocardièras. Lo monde èran venguts nombrós per lo darrièr rendètz-vos di corsas de seleccion. Èra la manada Calhan qu'inaugurava la corsa. De veire li possas de la vaca, de tot segur, la numèro 804 aviá lo vedèu. Attaché parlementaire du député du Gard, Gilbert Collard, 1 euro de plus. Jérémy Lafarre, 22 euros. Après la coupe, la cocarde est maintenue à 22 euros. Avèm agut una debuta de corsa di mai comuna, sensa grand far, muma se respondiá is òmes e quauqui fes anticipava. Hubert Rouvin, délégué de l'Union des 80 Paul Ricard, porte la cocarde à 30 euros. La vaca qu'adusiá son aglan e si dos feissèls a l'estable mostrava que lo nivèu dis òmes èra pas di mai relevat. E aviam paur que li rasetaires referents, Jérémy Lafarre e Christophe Clarion, se relenquissián avant la fin. Maugrat tot aquò, la vaca es estaa una bòna promiera. Elle est marquée du numéro 816. La manada Mogador presentiá l'element 816, generós e corsejaire. Et Gérard Batifosse, président de la Fédération française de la course camarguaise, porte la cocarde à 20 euros. A pas fach mai que de florejar la barrièra. De delà de si nombrosas responsas, l'animau fasiá targ i rasetaires e concedava son aglan solament après la desenca minuta. De la course camarguaise, 1 euro de plus. Mais c'est pas vrai, ça. Patrick Bonton, 1 euro de plus. Mai a cha pauc, lis estagiaris fasián avans dins son travalh, mai aquò èra pas sufisent per emportar li ficèlas. De còps qu'i a, se pòu pas dire grand causa d'una vaca. Aquò vai solet per aquela que veniá dau mas de la Galèra, pròche de Mastibèrt. Basta, la vaca èra una sautarèla e li joines rasetaires avián pas lo gaubi necite. Pasmens fuguèt la vaca que balhava a Cristòu Clarion son premier succès. Jerèmi Lafare, eu, fasiá la cocarda e l'aglan aderent. Jérémy Lafare, la cocarde, 23 euros. Jérémy Lafare, 17 euros. Ailàs, soventi fes, la vaca s'escapava en contrapista. Aquò a pas mancat de l'ajudar per adurre si ficèlas dins si prats. C'est fini. Appartient à la manada de Pomela. Elle est marquée du numéro 826. L'element sortit de la manada di Baumèla aviá una estampadura consequenta. Per Caçairèla, malurosament, èra tanben sautarèla. A passat una bòna partida de son temps en contrapista. La cocarda, 21 euros. A semenat la petarufa dins lo rond, mai dins tot aquò a sachut conservar son aglan e si ficèlas. Per lo restant, fau veire lis imatges. La pista appartient à la manada Layala. Elle est marquée du numéro 933. Vaquí fòrça annadas que lo pelòt Felipe Micheu fai un travalh de seleccion di mai seriós a la manada Layala, pròche de la di Baumèla e Santa Maria de la Mar. E vuei sembla qu'aquò siegue a mand de pagar. La vaca aviá una soleta ficèla sus li banas e èra pas necite de ié demandar d'abrivar tant la numèro 933 aviá d'acceleracion dau tron. Travessava la pista dins un viratge. La cocarde, 25 euros. Pour le raseteur Jérémy Lafare. Maugrat aquò, Jérémy Lafare fasiá de belugas, copava la cocarda e una pichòta minuta enrèire la preniá dins son crochet. Fasiá gaug de veire li joines rasetaires devenián totjorn mai segurs d'eli memes e dau meme còp fasián reviure la confisança. 27 euros. Pour le raseteur Michael Poncet. Aquò èra tras que verai per lo jove Michael Poncet que preniá l'aglan, d'enterin que Marc Bosanquet raflava la soleta faissèla. Per un còp, la vaca rintrava bana nuda. La ficèla, 20 euros pour le raseteur Marc Bosanquet. La vache qui entre en piste appartient à la manada de Pierlin. Elle est marquée du numéro 726. Quora la siesenca vaca intrava dins lo rond, èra lo moment de realizar que Jérémy Lafare es estat enjusqu'ara un animaire de tria. La cocarde, 28 euros, Jérémy Lafare. E aquò deviá èstre confirmat emé la vaca dau Ternen que se mostrava mobila e preniá soventi fes lis avanças sus lis òmes. E Lafare, encara eu, èra mai riscós e fasiá lo plen d'atributs. Au contra, Cristòu Clarion arpatejava coma un gau dins l'estopa e menava tripet sensa parvenir de faire flòri. Vers la fin de 10 minutas, i a agut un momenet de desfèci e la vaca mancava de travalh, çò que i vauguèt d'adurre si faissèlas dins si prats. La manada quilarenca de Nicòla Lafisca prepausava una vaca de 7 ans, emé la numèro 604, èra de figas d'un autre panier. Faliá pas esperar longtemps per l'aver esclapat li planchas. Se lo grand Romanilha l'aviá vista, auriá dit d'ela: li cocordons i bolegava totjorn que mai. Emé ela, l'espectacle continuava en defòra dau rond. En pista se mostrava barricadièra e guerrièra. Un euro de plus. Un euro de plus. Le projet Philippe Pierre porte la cocarde à 35 euros. Coupe de la cocarde, 35 euros, Christophe Clarion. Li rasetaires Lafare, Clarion e Bosanquet se partejavan li còps de barricada. Cristòu Clarion fasiá la cocarda e l'aglan, mai per lo rèsta, lis atributs restavan sus si banas. Jean-François Laurent, un euro de plus. La vache qui est en piste appartient à la manada de Chabalier. Elle est marquée du numéro 027. La corsa s'acabava emé una joineta de 3 ans, sortida de la manada erautenca de Glaude Chabalier. Degun s'acorsava devèrs la vaca e lo promier raset avenguèt solament un còp que la quatrenca minuta es estada entamenada. E lo dosen après la setenca. Tot aquò laissava pron de temps a Jerèmi Lafare per prene la cocarda. Lo restant dis atributs deu èstre encara sus la tèsta de l'animau. Mai aquela vaca s'amerita d'èstre seguida. La coupe de la cocarde. 57 euros, Jérémy Lafare. La cocarde. 60 euros pour le raseteur Jérémy Lafare. Fin finala, es la vaca numèro 604 que fuguèt retenguda per la finala au mes de setembre. Lo bilanç que se pòu faire de toti li corsas de liga es mai que mai encoratjant per lis organizaires. Alòr, òsca a n-eli per aqueste bèu prètzfach.